Aphrangsi neli video nangkelang atum aphan chorolo. Pini video abangke nangtum aphan isi nangkachoro video si labangso video selamlo. Athe neli labangso YouTube channel kangpu lake 2022 August achiklo si, mane August tarik 23 si labangso channel ingpulo. Lapen pini an abangke neli 5000 subscribers mele dunlo, lapen monetize mele longlo, lapen earning seme earning lo, lake nangtum hirjume pensi non neli seme non la-an seme kele dunlo, lasi ning aronglo. Lasi nangtum aphan neli isi nangkachoro alamthe lapu helo. Lasi non nephrang abang seme neliphan ansi ning nangpathedun ra, mane bidi suri nangthan bom tha. Athe neli seme kethek-o pen le video kaselam le, mane kacharli pensi non laso angdeng an seme le dunlo. Lasi pini video nangtum aphan pachini mate neli nangtum aphan nangkachoro kangtung alamthe ke la-an avelo.